na boigo kumanya ebitango bidia biraroro boigo nigo tukwigira iguru yabaria baikiranire neganka yabo yobo koro bujuria wibirenko bigoro mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bwe sabari yo bonchuri yo murubiri ko yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirituko rya lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano nibiri n'ikidege 15 chia mugaso imeya Ndizi TV. Obo chenu ni goboro bwengencho muno asubugima bwawo kurinda asawetanaine nako yachena buna gokorobo chenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete ngokeanie amaruire ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio wokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito ingari tokiri tokende tokoraririrwaga gatokuria na riratokonye igori tokiri tokoraririrwa ndika kitomenye buya kemocha buna botambe ngo batabinga eyanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba Ndizi TV. Kero muntu nabwatu muganoye kurweiburetwe guikabono korende ngero egentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubirio yo no kurbugo sigita guchase omontonde irionere amanye gwetoma gwikebrenko byigoro. Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio na gwisaransa n'abantu ao iriogo korentera enegano yabo kera ritukurie juma chinsa ibere chiabutuko na boigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano nesato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV. Weekend yetabwa tumuru rumba tari weekend nonya yukumanya iguru yechingaro cha rumba ababugia baye asebaruete kelia bagotera na yanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba Hey! Mwacho murigerio Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki ya bakulutu omuziki olio moko kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gocha kire chinsa isano na ibire goika chinsa kianda eriobwego kikigima utire ngora guchigoro tukini amaberera inkore pere bintebe kongwe bintebe bawo igwa yewe nga yeba moyembe wayo igeko tabanga tomanyo musanyogo inyora nga niga abuka na ande manga chibandi nchira achega chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi kuchigoro igega yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tobese kobora rumba imeya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigereriwa n'ebigori byonsi. Uyo minto naende nemambie ngia tiangeli bageli kumwakira Nyasaye ngambia mona okwarigania somurubiri obokamo na Nyasaye ase kibindi gitu kya Ndizi TV. Nemambie ngia omone nabeire omwegenwa nanda okoretira sebyo bwaro obo egetunya gusanga lingana Nyasaye anyuma ntara kwana lingana Nyasaye
tianyale gusaba monene Nyasaye mbia mona singe njo gwakorera maya watokonye watukira sema mbia bono mbia mona singe njo murigereria bono kaba mona inturi ngore dalingana lya Nyasaye ne ziseni kwa na mona inche onkorera maya imiama ngezo Kristo na sabena kwegena amen. Oyo mintone na nene mambingi ya monene Kristo abairu mwegenwa angereri bageria singe njo kwa na lingana se bire byenga se mambia bono ase andekero kende konyora abande bale beroberi bagosoka bakonde mirimo egero monena nyara gutusisenia abuna twatigete okwana sama tukaya lire kuri mayaganga igoro yokorwa usoko mokorera Nyasaye abo yarenge byana nde asemambi abono libolyo ndirira samba liri kuri Nyasaye nataka tulirigiria sebirebi asigetabu kya Marake isato osoma isano na isato igonto de tobura ni swali ngaine aye mwanya bantu nonyale komo ibira Nyasaye marikago teba igo mintone ine umuntu nanyale ko ibira inche Nyasaye ebyane kolende inwe mwanyibeire ebyane inwe nigo mokoboria ningi twakoibeire mwanyibeire ense moya 10 na okorwe wakonde mwaragereriwe no koragereriwa ekyagera inwe egesa kweke yonsi mwanyibeire byane inwe lenta ense moya 10 enyikeranu ase kungo ye nyumba yane elinde ndagera ebe ase nyumba yane ase nchereyo inwe monteme ose tinko bayigorera bibaho byayigoro mbamorere oseniwa okonge mono gotarikore aboncho monene wemeganda ngoteba nintobonyere bigosalia okwa makweli roba liaino tibigosalia usoma sabibu aino ta kwaroka kara marere aboncho monene wemeganda ngoteba eli abantu bebisa kubyonsi na baboroka abasenirie ekyagerense yaino nebe yokogokya nabo ncho monene bw'emiganda ngoteba anuncia Solomo ligereria eneli swali lya boli waiga monene akoboli ngaine omuntu nanyale koibera Nyasaye ni swali lya boli go mintone ngaine omuntu nanyale konyibera nche Nyasaye malikama otabanga amarikama otabanga inwe ni mowo koboria abantu nigo bakona koboria nga ningi twakoibeire malikama otabanga mwanyibeire ense moya 10 na okorwa konde yo mintone marikachira gotebe mambi yabononga mwangibeire Nyasaye omonene ngukwana ari nga mwamuibeire twamuibere Nyasaye asense moya 10 na okorwe wakonde yo mintone ense moya 10 enensemo omonene aliyereta abaisiraeli bakabakwanira no chika kwa Nyasaye ngaga kwana mona abaisiraeli wetrase Musa nyekera abantu barabe barosi yo kwa makwabo ebenendagira kibeza cyabo oikabatenene moigoro 10 pono monene nkoburi ali swali ali ngaine inwe omuntu nanyale konyibera eneli swali lindegalo keneli wali ali kongu lakini asense moyo wanjani bo Nyasaye omonene ontomira sema mbiyabono eliyo nkwana monaye muntu nane andegalo kende kwabira sobogima obogima bw'imechando obogima bwokolera obogima bwokweumia obogima bwotaka bwokolemerwa nasengecho asense meye engo sasimole buya engo terole buya engo sabole buya engo sore kanisa buya no bekire kirogie kanisa lakini omone Nyasaye okwanire challenge nera agotebanga ine ayeno nyare konyibera abantu abange nabaya asense moyo okwana bantabango yo minto nabaya asense moyo korandia bantabange nabaya asense moyo gusaba
kurenda sense moyo kurwa asense moyo komokora Nyasaye abantu mbare batamanyetyo mokora Nyasaye kero kindi bamanyeta manganaya lakini bagushireria marika wote atebirenga ine umuntu nanyale konyibera bona mwanya abantu nigagote baiga ningi bakoibeire yo mitone na chiringo wote benga kwa muibere Nyasaye wono nkombori ulinga ningi nantwa muibere Nyasaye Nyasaye mone okwananga mwanyibire ya muigoro ya 10 amone chinse mocho kurwe wakonde mitone iga ibori ya semyaka yonsi kwa bere okole meremo ibori ya semyaka yonsi kwa bere okolema ibori ya semyaka yonsi wakolira mangana yibya seremna wakole boncholeria kende nkwana gotena ya muigoro ya 10 omurwere Nyasaye kwana gotena mone sadaka kwana gotena mono kurwe wakono mokore Nyasaye bono Nyasaye ntomira semambi ya bono ngamwa muibire Nyasaye natiamba tebiro mintone ekebe gyokoiba ekinekebe nekeora atwale bintu byose ocheneke okora manganonsi lakini ikense moko muibira Nyasaye alikatabanga yakobolinga iningi twa mugoibere antu una koboli balenga ningi omusoma munakwana ingi twa bire Nyasaye omono tebirenga mwamwibeire eye muigoro 10 hamono kuru akonde malikama otebanga mwaragiriwe no kuragiriwa ekyagera inwe egesa kweke gyonsi mwanyibeire byane n'ebintu byonsi bitubwate nebya Nyasaye ono moneno otebyiga nga mwaragiriwe engencho yendenga no nyok no kore byasara tikwanya kogenderera no kore mirimo igokonyore besa kwebe komo buko unamarikaria ga yato debetie mucha kero disbire utirimukaria ngeme buko ya ino yabochokire oyo mitone ono gomukubeka asenge cyokuragereria ukoragereriwa omuntu kabwa tukuragereriwa naragere nagera muntu kabwa tukuragereriwa nebanga nabwate kibesha tiri komo konya asenge nchaki asejirana kire osokorera ukore no amarwairare asokorera ukore no emichandere asokorera ukore nabo konyorwa kibesha buya lakini no nabana tibali gosoma abana bangire kizukuru ubwate kibeza buya lakini wowe ikande gatia amarwere ni gakomenyete na shengenje yaki kwa muibere Nyasaye na shengenje yaki kwa muibere omone Nyasaye eye moigoro ya 10 amono kuru akonde marikama otabayiga ngamwaragereriwe abantu bamenyira zokuragereriwa na shengenje ba muibere Nyasaye abantu bamenyira semechando na shengenje ba muibere Nyasaye nabokonyole besambuya lakini yairuka na sengenje yaki ayaturabu mwegenwa asogoterna nemirimo ya Nyasaye turabu mwegenwa asokomura Nyasaye eye mwigore 10 amitone marikama tabayanga omonto kama tabanga inwerenta ensemo ya 10 enyikiranu ase kungo ye nyomba yane elinde ndagira ebe ase nyomba yane marikama atabanga endagire bese nyumba yane asenjere yo inwe monteme goseti ngo bayigorera ebibaho byigoro mba umorere ogoseseni wa okonge mono utari korengeka yo mintone ono mone Nyasaye uruwo gochika nakikyagire Nyasaye ntomire asemambi yabono yo mintone yabo tabanga enta ensemo ya 10 enyikiranu oyo mintone enyikiranu eriye onye kwanyore myeyemo etegeto murwere yemo igoro ya 10 yemyeyemo eyechisingi 10 choka omintone yemengo kyanayo kolia yamara otabanga inwerenta ase nyomba yane eyemo eye 10 enyikiranu eliendagere nyara koba ase nyomba yane ngamono monteme Nyasaye samariko kuri gitabu cy'umucyakano kuri gitabu cy'ukumanuka hano Nyasaye kwanire igoro yo komotema Nyasaye tari gotemwa samangana Nyasaye tari gotemwa asama kongu Nyasaye ni yagotemwa asensemo yokorwa omone Nyasaye ni yagotemwa asensemo yego igoro ya 10 marikama otebanga eliyo bono nteme kamwarentire ekero murarenta sozi Nyasaye yomintone abantu bachandekire nasenga njegera bakorokerwa lingana muneli
hande kero kende barigeri batebanga omurandi oyo batebane kero kende chibesa atagete batebane kero kende kaniseye iyo tusaba chibesa mono yaya amarika kwanire ngabono ekero mwarentire ekungo ekero mwarentire mwigoro ekomi engikanwa senyoma Nyasaye ono moteme Nyasaye eri Nyasaye anyale kwigoro osezenia kurwa igoro anyale kwigora emerango nejirisa chegoro akomoro osezenia otari no kolengeka romintone ine no tegeto osenia otari no kolengeka marika tebirenga lenta morentere Nyasaye yomintone hande krokende kwarengene mechando ugasaba ugatebi Nyasaye gokonga emirimo gatebi Nyasaye byasaba bigo subabuya ninyala kobengo koruera buya nindwe semo ya 10 nindwe koruwa konde lakini nekero ya waso byazara byabu atanze okeba senjo saitani nigachitaga soa ala otantania egetomo kora Nyasaye oyo mintone mono kwabeira sokuragereriwa asenge nje binde byonsi no binyora pantombare babwate chibeso yo mintone tiango tebye lakini amario ono ara sigali chabo pantombare babwate chibeso yo mintone lakini mechano no ere chinga chabo pantombare babwate chibeso yo mintone lakini ekero kuri no nenkeyo no nabana baraguboka bande bagenda India bayira na gocha bande bagenda Mungu bayira na lakini chibesa nigo chirago abana tuikoranga ibagocha na senge nje yake abantu bangire komokora Nyasaye bangire kurwera Nyasaye bono bakirwa makwa batwari okuragerwa asenge nje yake barobo babeira bangiti babeira bagoko yomitone marika maote bayanga inwere yateba 10 ya monga nintogonyere ebigosaria okwama kweliroba liaino tibigosaria usama sabibu aino takwaruka kara marere nabo incho monene bwimiganda ngoteba monene otebire bononga natogonyere ebigosaria okwama kwaino nga usama sabibu aino takwaruka oyo mintone abantu mbarekero kendande barikire meremo nyumotarachi okomo tienyi yokonyonga chibeza chiao chiarure kwa sabire bintu wakabakabesire bintu ineseme moyo mosabibu okwaroko mintone ngingi ncho yaenga nyumotarachi okoreke okonyora yakobwatire handegero kire kwa mnyakiro munyamwana ngetari handegero kire wakobesire woko usibeza jiriaria kwanywa kenengeyo oino mosabibu okwaroko mintone antombare handegero kende okonyora ngemechande babwatete emeikanige imogete amaroeni yako imogekera ori omutinyo ikiobererange amaroeni moka asengenje yaki kwangire komokora Nyasaye asengenje yaki kwa muibiro monene Nyasaye na kyo monene antomira semambi yabono ngotebyenga Nyasaye otebire ochikira semambi yabono nyere natonyere ebigosalia natonyere ebikwarora masabibu aho natonyere bena marwaire Nyasaye nabwate chinguru ekirora tenene asesemo yokomokora Nyasaye ekirora abo muikirano tawo muibi Keurabo muikiranu otene no komokora Nyasaye okomurira Nyasaye yo mintone asarate yo mintone komurira Nyasaye asarate yo minto ekeora atene marikate Nyasaye tebirenga natogonyera abagosaria yo mintone nabe kunyarekana n'ekinguru cyoborogi nabe kunyarekana n'abanyamesira bakoimokeire nabe kunyarekana ande nemechando ya imokire nabe kunyarekana kyokenene na mariyobo bakokobekera ko otamba ko igumobere wobe enga kibaro cyobwade kibese umitone marikatebenga ekeura trene amone bintu bya bikiranu asobuswa Nyasaye omokore Nyasaye Nyasaye nabitogonyere omone Nyasaye nari ange gotogonyera burwiro bwo narange gotogonyera mechande yo narange gotogonyera amakongwa yuwa eteire narange gotogonyera amaroira yo akomenyeye omugongo okonyunyunta mobero okonyunto talikorara narange gotogonyera lakini amarika aborireya ngai waterina monyansaye kwaretire bintu byanyi byao asyo nyomba ya Nyasaye kwarure yemwe komyenyikeranu marika matabanga bone kro kwarure Nyasaye natogonyere ebibigosaria
natonyere bikwarura amasabi bwawo natonyere bibikogera no mbese to ikobeka mubuko natonyere binde bikogera none abana esukuru osingwaka n'abana bana bati abana esukuru bakati batirangira nasenge njo yake kwa muibere Nyasaye uyo mintone mwanya bantu naboko muibere Nyasaye mwanya bantu ba muibere Nyasaye tuachire mamincha nobone bwo Nyasaye asenge njo yake yokuwane weito asenge njo yake intu abanyene twabira abangiti tuangire komurura Nyasaye ona maru yaso yasetore mechano yaso yasetore ona macheme cyane yonshi yarete ibintu bito biko babikwaruka muntu ukura ngombe gakanse gakwa okura kamuria abangoko okura none magina ni yabikobera gakobeka kachikobekero nyarebe nasenge njo yaki kwangire komurura Nyasaye kirikiaye kimuteti marika matabanga eri abantu bebisaku byonsi nababoroka basisenirie ekyagera ense ya ino nebe yokogokya naboncho monne bw'imiganda ngoteba oyo mintone homonene bw'imiganda otebiriga eri abantu bebisaku mbarabyaba n'abantu andega kare batara mu Nyasaye ono yaiki sengenjo aino muntu Nyasaye iwo wochike kanisa lakini amangana yatoiko yakora toliko murura Nyasaye ono kuaragereriwe ono nabantu bebise waba okurigeria nayo kubasabano niko miyogore kebiriti na sengenjo yaki asengenjo otamokorera Nyasaye ono kuaragereriwe ngae nayo gusaba abantu bense marikate bireiga ngeri abantu bense yo mintone bakoroke ni gose zenerkiyo zenerekte bakoroke ngae waseniwe bobe kwego kya sao otenena sao nensemo manyenga Nyasaye gogo zezenia mokorere Nyasaye tako moibera Nyasaye lete kimge mo wende de Nyasaye ilina Nyasaye aranyale okomentera ari Nyasaye igole kijya cyao ari Nyasaye asizeni abana bawo nabonko bagunori go baba Nyasaye asizeni omwano onyoro omwano sokire omwano utirire kwanyoro mwana onyole scholarship kagenda ndochire mumbu onyolire merememiya nasenge njo komokora Nyasaye oyo mintone okomokora Nyasaye niyo woko igoro ekero kurwera Nyasaye tariyo wotutoyo mintone tenena nememo ya Nyasaye karweye mo igoro ikomi takomo ibera Nyasaye aya ekero mo ibera Nyasaye niyo uramenya sokuragirwa uramenya seme chando uramenya sogo sangereria na inde byasira asenge njo yake Nyasaye tagokoa oborendi boisendo byao yomintone asemambi yabono namana gotebyanga kamokorere Nyasaye karwe kabo mwegenwa kabo moikiranwa soko murura Nyasaye elina Nyasaye arachiko gosizenia ashobuma bwao igombya mono ndembya mono asemambi tenya sago senie asogotegera linganeli kabo mwegenwa musasimi Nyasaye asebindo byao mokorere Nyasaye karuwe bindo byao tenena ene moiguru ekomi mokorere Nyasaye na noroko bokwa Nyasaye na Nyasaye gwa Israeli nago siseni bai mokema menchanaye lakini Nyasaye nakorwanerere ngamba teme okorigia asensemo ya marwaye lakini Nyasaye nabe hao tenamo naye asengencho kwa beiro yoye nande kwa moigwerere natura moibe Nyasaye bia mono ndembya mono asija mambo ya bono wote Nyasaye senie na monale kweli bageli gogotebya nga asamarie tana inguru kwa Apostle Edwin Kiriago Nyamera gongorani abusonga Gitare Secretary of Semana Pentecostal International Faith Ministry namana kweli ngambya mono asenge nchebirebe cyangwa namba ya nande gero kende na buratinene amono kurwa kwao na buratinena mono kageno bwatoko kwanye kugosaba egere tusaba monaye pantumbare baruwari tebawatime chando hakeshimiye egere tusaba monaye na Nyasaye gwa Israeli oberega gontumia na nakora mangana manene asobo mabwao asili talia Yesu namba ya neshime nigere 07 28 74 77 93 biamono ndi biamono tia Nyasaye agosini na mbeyere 07 28 74 77 93 biamono tia Nyasaye agosini nanda komende chinguru asinge hotegera lyobuya tenena na Nyasaye tako moibera Nyasaye mokore Nyasaye na Nyasaye nagosini tianza bamonaye andegero kende kwarenge ko mokora Nyasaye wega kwere na maega egere Nyasaye akomoyo bwoko mokora to moibera Nyasaye asili dalia Yesu omone Nyasaye bwa Israeli
asebire bine mambi yo monene na kwanire Nyasaye no motegereri no morigereria wege pindi yeto kyabo kamo na Nyasaye ase mambi yabono monene andegero kena okoleire agaikasi gete bire chaka motereria akauwa Nyasaye kuruerio obiri nimechando obiri namaruire Nyasaone tata siri taria oningaria una direte asare na ege ningomone gwemeganda ono kwa mokonyire na kwa mutaboro kurwa sokorara ono tiate na okorere eri Nyasaye urumosiseni pia munasenjo bya bwao ondo ruarete Nyasaye obwate mechando ondekero kero bwato bure miru bwa kerende Nyasaye gwemeganda na bwatiri mekime bere maminchanere na sabiro goseseni wa no bone bwa ningaria Nyasaye teri mumente chinguru imeamanya Yesu Kristo na sabire na kwegena bya mono ane bya mono. Mawakamba naro machoyo Mawakamba Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurwa chikaunti sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwenso bwumugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya